Dzhangeni dzitiralana kha vhuye vhona vha ni songo ya. Ra ro ṱuwa na lodge na DJ. DJ, your performance was very much excellent. Lodge, no tamba nga maanḓa. I was very much impressed nga performance ya vheiwe. So results dzi nga vhuya tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe. A hu na no ḓivha uri hu khou ḓo itea mini atiri. So na kha vheiwe vhana no sala ni khou tea u guda kha vha vho ya ngeni. Season i ḓaho dzi khou vulea futhi. Zwi amba uri ṱhamusi vheiwe ni nga kha ḓi ṱuwa na ita dzi trial. Arali na tamba zwavhuḓi vho England ni nga ya, vho Amsterdam ni nga ya ngeni. Mara zwi khou ṱoḓa discipline. Mahalwa, vhasidzana, dzimbanzhe dzedzi dza vho dzina na dalela koneni. I bvani kha zwezwo zwithu. Don't focus Lodge man, don't focus. Nṋe ri khou zama uri ni fhaṱe ni tshi ṱuwa ni tshi swika England hangeni ni vhe muthu a re discipline ngori hu ḓo vha sina vhabebi vhaṋu hangei England. England you will be all by yourself. Ndi zwone zwine na ḓo ita zwone zwinoni. Hai man, don't focus man Lodge. A thi nga ḓo dzulela u amba na ni tshithu tshithihi. DJ, ini ni khou vhonala dzi ladies night. Ni khou vhonala ni khou dzhaiva nṱha ṱafula ngeni. Nga hanea mafhungo mathihi. Lodge, vhasidzana, DJ, halwa. Halwa, fola. DJ ndi khou dovholosa. Talent is not discipline, it's nothing man. Huh? Tano focusa DJ ma hezwi vhasidzana na mahalwa aya a vheiwe ha zwi fheli no fhela hezwi zwithu. Mara ni khou trenda for a wrong reasons DJ. Ni khou trenda for a wrong reasons. A huna muthu ano khou ni ambela. Hu tou vha ndo sia founu yanga goloi nange nda ḓo ni sumbedza video yane ni khou trenda. Ni khou vhonala ni khou dzhaiva no fara na maboḓelo na hwala na maboḓelo nṱha ṱhoho. A zwone man, ni khou tshinya reputation ya team DJ. Ah DJ ndo ni themba nga maanḓa man. Ndo ni vha discipline man. Ni khou vha gudisa mini vhaṅwe vhatukana? Ni khou vha gudisa mini vhaṅwe vhatukana? Ni nga kha ḓi ṱuwa tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe na ya England hangeni. Ni tshi swika England hangeni ni tshi vhona makhuwa na mini ni khou tou penga tshoṱhe. Ni tshi khou pengiswa nga vhathu vhane vha ḓivha. Hangeni ni khou tou lwala tshihulu musi. Hai man DJ don't focus man. Don't focus. Ri nga ḓi dzula ri khou amba na ini sa ṅwana. Hu na vhana khe vha vhaṱuku. Ndi khou tea u kaidza vhana na ini. DJ ndi ini muthu ane ni captain no vha captain. Mara ni khou gudisa mini vhana? Mara thi nda kona bola. Bola ya mini? Ni khou kona bola mara halwani hu vha khou tambiwa bola. Ndi khou amba nto behavior yanu ya off the field man. Uri i khou ntshonisa man. Hai man, habe ni nnḓa ngeni vha ni ambassador ya team. Vha ri mini vhathu ngeni? Na vheiwe ni soko ruḓa maṱo hafha ni vhe ni khou nthetshelesa thi khou kaidza DJ fhedzi na vheiwe ndi khou ni kaidza. Nṋe ndi hafha ni to ndzhia sa mubebi wa vheiwe ndi tshi amba na vheiwe nthetsheleseni. Nthetsheleseni ndi tshi amba na vheiwe. DJ, ha vhatukana ḓo ni dzula fhasi navho ni navho na musi ni sa vuwa bolani ḓo ni dzula fhasi navho ni vha sumbedzise uri hu itea mini kha heyi field. Coach, my coach. Oh, my man, how's it? How are you, man? I'm good, how are you? I'm good. Hey, hey. Yes. Guys, ava ndi havhala vha agent. Ndi vhana vhe ra vha ri navho hangeni dzi trailer. Boys, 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 boys. Boys, DJ. Yeah. Yes. Boys, boys, yes. This is Lodge, eh? Yeah. Vhana vha tshi khou swika hafha nda ndi khou ṱalutshedza na vha vhe ra vha ri songo ṱuwa na vha ngeni dzi trailer uri arali na vhone vha khwaṱhisa masogisi vha gwesa masogisi a vha tight. Very Next much. season. Very much so. Vha nga vha na lucky vha ṱuwa na vhone. Coach. Oh. Na problem. Ho no itea mini zwino muno? Contract dzi hone. Ndi a zwi ḓivha thi vhatukana vha kha khevha. Fhedzi- Vha khou tou saina ra ṱuwa hafho. Ndo kona u swikelela contract nthihi. Ho no itea mini zwino ngori vhatukana ndi vhavhili ke. Ro vhona na DJ Na Lodge. na Lodge. Yeah. Mashudu mavhi contract ye nda kona u swikelela ndi nthihi. Mulandu ho itea mini? Ho itea mini? Result dza DJ dzo faila. Dza faila hani? Ḓo dzula fhasi, ḓo dzula fhasi. Hu khou vhonala zwa uri DJ u khou shumisesa nga maanḓa zwidzidzivhadzi. Vha khou mbudza mini na? And ha ngo vha medical fit. Vha khou mbudza mini vha? Ndo zama zwoṱhe. Ine vha vha nayo contract ndi ya nnyi? Contract ine nda vha nayo ndi ya Lodge. Very much Nga mbilu vhavha nda ndo zwi funa ni uri DJ ri ṱuwe naye. Ndi ene mutukana ane ndo tamba ene. Ndi tshelede. Tshelede na vha khou zwi vhona. Mara anyway ro kona u wana contract ya Lodge. It's better than nothing. It's better than nothing. DJ. No shuma padi, no shuma padi, no shuma padi mutukana wanga dzulani fhasi, dzulani Next fhasi. time. Yeah, a ri dzule fhasi. Anyway, guys. Hai. Coach, Ndo livhuwa badi man. Vhone zwi amba uri ndi ḓo vha wana goloi na fura fhedzisa paperwork. ndo livhuwa. Lodge. Congratulations man. Congratulations. Well done, well done, well done. DJ, ri mu mandela. Ndo kona takadza zwithu wewe. DJ mulandu ono itea mini zwino? Unoita mini wo vhona vha songo pakwangwadza vhala muthu. Havhala muthu ndo amba badi navho na musi ndi sathu ḓa hafhanoni. Nṋe ndi khou amba navho nga founu man. DJ mara medical certificate tshi khou sumbedza uri no wanala zwidzidzivhadzi kha ini man. DJ nṋe ndi dzulela ni kaidzela zwa zwidzidzivhadzi uri focusani kha bola man. Ni khou Ndi ṱoḓa nṋe muthu ane uri vhori ndi tamba bola u fhirisa wewe u tshi wewe. Mara you are off the field behavior ndi yone ine affecta. Zwino poko mbori nṋe ndi ḓo dovha nda isa phanḓa na boleni. Season iḓaho ndo ṱuwa. Nṋe ndi khou trial season iḓaho. DJ relaxani man. A thi tsha tamba hezwi zwithu ma. DJ. Ndo bva khazwo nṋe zwa DJ. DJ ḓa ḓa ri dzudzanye mafhungo man. DJ. A tshi zio. Hey, ḓo no fhumula, ḓo no mu litsha ino. Hey, DJ, DJ, DJ. Ah, man, ni khou sea, ni khou sea zwi khou takadza. Huh? Ni khou zwa uri hu itea mini? Ni khou zwone zwine nda dzulela u ni vhudza zwone. Arali na sa pfa, na sa pfa, hu ḓo itea hezwiḽa zwo iteaho kha DJ. DJ ndi strakara tshine a huna vhuthu sa muḓivhiho hafhanoni hoṱhe. Mara ngo zwone zwo ro itea mini? Huh? Performance ya mudavhini a i ambi tshithu. Talent is not discipline, is nothing. Ndi dzulela u ni vhudza. Lodge, ni khou zwone zwo ri khou ita mini? Zwino na ini na sa pfa, hu khou ita the very same thing. Ni khou kona u pfesesa ti? Hangei hune na khou ya hone England, ni ḓo vhuya ni si na tshithu. Arali ni na misbehave nga nḓila ine houḽa na khou misbehave ngayo. Mafhungo kha ri pfane. Na vheo vhaṱuku ni khou zwi guda ti. Hu pfi mini? Hu pfi mini? Ri ise phanḓa na practice. Ah, practice ri ḓo dovha ra isa phanḓa ri songo fhela. Thi, nthu, DJ o ṱuwa. Ndi khou tea u thoma nda amba na DJ. Ri ḓo zwi vhona matshelo hezwi zwithu. Lodge, congratulations. Congratulations. No shuma mutukana wa. No shuma. Eh, ai, a ri ṱuwe ri ḓo vhonana matshelo. A ri. Vhudza vheo nda ri ndo tshi khou ṱuwa na khanedza. O takadza Lodge, ndo vhudza vheo na ri. O kwamba meli wavho coach. Ndi khou imelwa mini ṅwana ni a xela. Vha takale vha zwiṅwe zwo rafha ndi busy no no khou tea khou ḓa vha khou ṱukisa dzibodo idzi ndi tshi khou ṱanzwa ndi busy ndi kha ḓi download dzi file afha busy nga founu u nga si ḓivhe zwori mulandu wawe ndi wa mini. Matsina muḓi ndi wa nnyi? Muḓi a si wavho matsina. Muḓi ndi wanga mara hezwi zwa founu a si zwithu zwine zwa nga mu thusa kha vhumatshelo hawe. Afha ndi khou downloada mini? A thi khou downloada zwa tshikolo mawe. Zwi vhona unga nnyi ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe u vha Zwi busy fana na vha kona u founu. vhala nda ḓo vha sumbedza. Ah, ene a songo tou ngita muthu wa musalauno. Ha! Wa guma lini? Wa guma ka vhugai? Ah, nṋe tshikolo ndo dzhena nṋe. Zwa vhukuma. Tsha ḓo vha afha vha khou downloada vha khou ṱanzwa page zwino hafhu. Vha ḓo download na mapopai hone. Ndi ḓo mu mangadza ḽiṅwe ḓuvha. Zwa vhukuma. Hezwo ndi ḓo mu mangadza a tshi vho vhona ndi tshi vho tou dzhena nṋe kha hedzo dzi social media dzawe. Khaladzi yanga. A to dzhena ni khou tou ṅweṅwela mulandu. Ya, hey. Ita na mwana. Mwana ri songo ino practice yene. Muleni. Akane ndi khou nukha na. Eh? No na ri break up. Hey khaladzi yanga. Ah. Eish. Ana musi ndo takala mo. Ndi vha ndo takala ngei ḽa nḓila ine. Eish. Tshivhe nda zwi pfesesa. Eh. Ndo takala ngei ḽa nḓila ine. Eish. Zwe zwa itea na musi practice ne? Eh. Zwe zwa itea na musi practice. O itea mini? Agent ya vhuya. Eh. Thi ndo vhudza uri ya dzi trial ngei. Eh. Agent ya vha i khou vhuya na mabambiri. Eh. Ya vha i khou tou amba uri hai. Nṋe ndo phumelela. Ah, ye. Contract yanga yo vhuya. Ndi khou ṱuwa ndi khou tamba London khaladzi yanga. Ndi khou ṱuwa na mawe. Wa ya zwi funana. Mutsho. Uri ndi maṱuwelaya. Ndi khou ṱuwa nṋe. Ene ni khou ṱuwa no tamba ngei kule kule. DJ o feila. Eh? DJ o feila nṋe ndo wina. Azwi nga mungana wanu ukambiwa nga maanḓa. Zwa vhukuma ngoho. Ah, wona ukambiwa nga maanḓa nga. Ai. U takalela mini? Ai, hono u tshinyela mini zwino? Ndo takalela malume anu uri u khou ṱuwa kwa mashangoni a nnḓa. Khaladzi yavho. A honoyu khaladzi yanga. Ino ni mutakalise ṅwananga. He? Hu khou itea mini khayo? Eh? Uri ndi khou ḓo shuma nda tshentshe ṱhanga ya inoni muḓini a u vhuye wa zwi vhona. Eh? Hu khou itea mini kha iwe na? Ndo lini? Lotsho. Dzikisani ipfi. Mama vha kaidze kha vha kaidze ṅwana wa miyavho. Ndi khou mukaidza hono tshinyala mini Why vha tshi matsina? kona u amba na nṋe ngei nḓila? Why vha khou amba na nṋe ngei nḓila? Kofha ndi khou ḓi amba naye uri kha ambe na inwi zwavhuḓi. Inwi ni khou kwatiswa nga mini afho fhethu? He? Khaladzi yanga, a ri ḓi khayo no. Riṋe ri focus kha contract. Ino kha ri ambe. Ende Na mulandu mathina ndoleni ndi zwa mini? okay. Khaladzi yanga. He? Hey, ndo takala nga maanḓa. Nṋe ndi khou ni takalisa ṅwana miyanga. Ndoleni. O mwana wangu khou nyanga u ṱanzwa musi. Eh, ndo lini? Uri ona mbo ṱuwa. A thi ḓivhi na nṋe. Ah, Ni khou zwi vhona zwithu zwine zwa khou itea ro ḓi dzula henefha musi. Lucy, hu khou itea mini khouḽa? Nṋe ndi nga si ni vhudze inwi. Hu khou itea mini khouḽa? Ndo ni vhudza nda ni vhudza uri ndo ni khou thoma zwa vhatukana mani. Ndi mini hezwiḽa? Eh? Zwi amba zwori ni khou mutendela tshi ita zwa vhatukana ne? Lotsho. Ni tshi amba na nṋe ti ni dzikise ḽipfi ḽanu, ndi pfi khaladzi yanu nṋe. Ni vhona ungari ni nga tendela Nduleni a tshi ita zwa vhatukana? Ndo si ndo ni vhudza mani, ndi mini hezwiḽa zwine a khou ita Nduleni? Ni khou vhudzisa nṋe, ndi a tungula nṋe? He? Ndi mungome kani nṋe? Zwine inwi na khou vhona ndi zwine na nṋe nda khou vhona zwone mani inwi. Ende ni khou amba na nṋe ni tshi khou tou nthasela, why ni sa koni u amba inwi? He? Na mulandu zwino. Arali hu na zwiṅwe zwithu zwe zwa itea kha Nduleni, ndi khou ni vhudza ngoho khetshi. Nduleni! Hey, Nduleni! O muthu a tshi khou ri hu na zwithu. Hai mani, nṋe thi khou mu pfesesa upfi. Lotsho! Lotsho we! Hello? Ndi nnyi? Ndi nnyi? Ndi Sharon. Oh, a dzhene. Oh, Ni khou nyita tshiḓela inwi. Ndo ni vhona inwi ni na mashudu. Mashudu? Ni khou hanedza no dzula hezwi ni khou tamba vho lovey dovey. Na zwo ndo fhira ni khou vhuya na zwi realize inwi. Baby, ai mani mbudze tshiṅwe tshithu. Arali a khou mbudza nga mashudu, mashudu ndo vha ndi tshi khou tou tshimbilisana nae nḓila ndi tshi khou bva practice. Zwino iṅwe ni ya amba uri zwe nṋe nda vhona a thi ngo vhona zwone. Nṋe na mashudu a ri funani. Ni tou itani vheo? Ho vho ḓi tou vho tshimbila vho ha ndi khou tou bva practice vho ri ha lodge khombo tou tshimbila na inwi nṋe ndi khou si hone sa muthu. Ana ndi khou ḓivhudzisa uri inwi ni nga tou vha ni khou ṱoḓa mini khouḽa musidzana no pfi mashudu. U tou vha nami. O ḓo tou vhona zwo ri no fhelelisana. Nyamana, come to daddy. Mara hai, ntho songo tshimbila tshimbila na vhathu. Oh, a so songo tshimbila tshimbila na vhathu. Ndi zwa mini mara zwo soko tshimbila tshimbila na vhathu. Hai. A si tevhela mafhungo a vhathu ndi to mu vhona. Dovha ta. Ndafuma. Baby girl. Thank you. What the God? Kufakinyana kungaita kungamanage. I mean, I'm done. Ndompa. Five mara ile wayena watuku. Huh? Ah, ndi vhakhokheli na hone namba vhakhokheli hela a vha mpfi na vha khou tou muvhona muthu wavho vhathu vha zwino ndo sala thi ngo ya na England a vha murabelisi na ndi pfutshe fhedzi zwithu ndi pfutshe fhedzi vha zwi kona badi zwithu hone ni khou ṱoḓa u rabelwa no tou ralona mara muthu to thoma to tisana uri a rabeleliwe ma vha khokheli a thabelo ni nga si dzi wane afha nḓila ndo ni vhudza ndi ri ni ṱoḓa ngei mutumbani wanga yowe zwavhuḓi vhuḓi kha ini hu khou itea mini ḓa ni vhona uri ni hani ndi to thoma to badela yani vha khou nyaga tshelede kha pulane zwo khakhea gai hai zwo fumea tsho ngo khakhea fhethu ai thabelo upfi ndi mahala na kerekeni ri rabeliswa nga mahala wa damani ya ndi ni vhee zwanḓa a vha rabelele na vha khokheli ni to baga. Ah, vha khou sokou mvula debulisi yanga beni vhona. Ndi khou ṱoḓa ni thusa. No ri ni khou ṱoḓa thabelo. Ah, zwino vha tou mvula na Zwino debulisi. Mudzimu vha ya ṱhonifhiwa. Ni khou mpfa? Ngazwo na nṋe ndo ambara dugu afha. Arali vha tou rabelisa muthu vha tou amba mani eish. Vha ḓa vha khou A ri bonye ya maṱo ri rabele. Ah, na musi ndi khou mu vhona, ndo no mu vhona uri u gai. Mudzimu wanga Barbara Makole ṅwana wavho khoyu. Ha ḓivhi zwine a ita, ha ḓi itisi ni. Kha vha mufhe maanḓa oṱhe a litshe na bantshutshwe ḽa tshibuku ḽe a fara mbanzhe dzine a khou drama a fola ane ya vha khalaha. Kha a litshe a ye kerekeni a bveledze bono ḽawe. Nga vhone ndi na thembo na fulufhelo zwo zwoṱhe zwi ḓo konadzea. Mudzimu wanga vha songo mu ita tshithu. Ndi ṅwana ha ḓivhi zwine a ita vha mu farele. Ndi ri nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha. Amen. Uri ndi khou ya England. Ni ḓo ṱuwa. Ṋamusi. Tshifhinga tshi ḓo swika. Tshifhinga ndi kale ndi khou tshi lindela musi. Ndo ri ḓuvha ḽi ḓo swika na ini ni ḓo ṱuwa na ya nanga vhaṅwe kana vha pfi vho Messi. Habe vhona vha chance nyana na vhone. Vhona vha khokheli zwone ndi dzi vha khokheli a shem. Vhona dino lwa lwa nanga ndi chance. Vha mutedzi Avha chance nyana vha muthu. Ndi a si kone u ḓa ngoho. Zwa vhukuma mianga vhawo. Kana ri ḓo amba thi. Ḓo mbudza zwe wa zwi itela ḓuvha ḽino. Ndi khou vhudzisa zwe wa zwi itela ḓuvha ndi mini na? Eh? U khou nyaga u ntshowisa ne? Eh? Kha nṋe na vhona no khou tshuwisa muṅwe ndi. Why u tshi ṱanza? Wa khou ṱanzela mini? Nṋe ndi tshi ḽa zwine nda ḽa zwone ndi ḽa na vhone. U na thumbu. Eh? U na thumbu na? Thumbu ne malume. Hezwiḽa zwine u khou zwi ita a thi zwi funi. Hokuḽa kutshilele kwau u bve khakwo. U khou mpfa zwo ndi khou ri mini? Vhone vha vhona nga zwe vha nyita nṋe vha vhona nga ndi ḓo Ndo ri bva khazwo mani. A thi nga koni malume. Ri bva ya fhano nnḓu. Ndo ri bva kha hezwiḽa zwithu. A thi nga si koni. Okay, it's fine. U khou nyaga ndi u tshi u itela mini? Vhone muiti wazwo vha ḓo kona u bva khazwo. Nṋe zwi ntsia gai malume? A thi Iwe ndi a ḓo fha tshelede. A thi fhumuli. Thi ngo fha tshelede A thi iwe. nyagi tshelede yavho nṋe malume. Ibva hafhanoni. Ḽo sia zwipfe zwithu ḓo ri mini? Eh? Ḽo sia tou pfa mafhungo ḓo ri mini? Ibva khazwo mani. Zwi amba uri vhone vha khou nyaga u zama uri vha khou nyaga vha khou nyaga u nrenga zwavhuḓi vhuḓi. Vha khou nyaga u nrenga malume. Ende nda tou pfa u pfi nda tou pfa u pfi ndi khou vhudza ngo khetshi. A vha nga tou pfa u pfi vha ḓo tou ya tshiṱokisini. Eh? U khou nyaga u ntshowisa? U khou nyaga u ntshowisa? U pfa nga uri mapholisa nga mpfara ndi tshi pfi ḽo zwino iwe? Eh? Ndi nnyi a sa nḓivhi hafhanoni? None wo nḓaḓisa thi a ḓuvha ḽone nda ndi khou ṱoḓa u ya. This life drives me crazy. I'm high like a rainbow. This life drives me crazy. I'm high like a rainbow. This life is driving me crazy, me crazy. This life is driving me crazy, me crazy. Ndoleni. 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 Wani kwenda sound ngwana? Ndoleni. Ndari lufuno, lufuno lu. Lu re vhukati hashu lu mangadza vhathu vhanzhi. Nda ri lufuno. Hey, already da. Lu mangadza vhathu vhanzhi. Oh my love, ndi vhutshilo vhune ra vhutshila. Vhathu vhanzhi vha ḓivhudzisa vha ri ri zwi konani. Oh my love, vhutshilo vhune ra vhutshila. Vhathu vhanzhi vha ḓivhudzisa vha ri ri zwi konani. Oh, iwa, ndiyo kuma mani. Ndi vhugai vhugai? 15 7 rand 22. Ndari lufuno, lufuno lu re vhukati hashu. Ndikumbela ndo black hapa na bancho ucho. Wewe na wewe unataka kudono kwa kwa bancho. Amina kurenga vile. Plus 12. Ee. Vha ḓo vhuisa nnḓu yanga, tshintshe yanga. A ri ḓo ṅwalisa ḓorobo ya basa ene. Oyo. Neda. Lito, lito, Come here. lito lavo, mlenje. Wako tu. Wale pia shesa katabe. Pop, sasa. Eh, Pop. Andikongona wewe muza man. Auta kuita soko. Ndikotamba England. Baba ya England bo di ro phumu phumu nga mabantu mara. Okay, wo. Okay, wo. Last year vho thoma vha ri vha khou ri khithi vha khou ya Germany. A thi ngo vha vhona vha magwada vha khou nwa beer. Tshafana nezwiḽa. Ai vhone ndi kale hei vhone. Nṋe lu tsho ḽiwa tshakuma ya vuvha nga milenzhe. Abantembi bona. Ha a thi vha tembi. Ai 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 no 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 no. Ai ai nga ḓo kavha airport ndi kale ndo i valisa. No man arali vha na thuthuthu ya ṱhaṅwe vha nga swika eh. Bona ba bara bara. Ah. Ndikona ndiko ya nthuni. Ndi muthu ane a khou ya England o kambwa so. A khou hangwa na yo runda khoyo muthu u khou tou hangwa u ya mukotoni yo shisha. Mara ino. A bona ba kontemba. Aeroplane ya hone i khou nyaga munna o ambaraho marukhu o shelekanyaho makhathoni. Hai vhone vha ḓo humisiwa vha kha aeroplane no mana tshikepeni a vha tsha vha ṱoḓa. Hai, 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 hai. Ndiko ya kwa fhethu mama. A vha nga ḓo ya mani vhone. A vha to ḓi dzulela hanefha. A vha ḓi dzulela hanefha vha to fhisa u nwa makhathoni. Bola yone vha nga tamba na mashikishiki a ya hone. Hu muna nthembi na. Hai, a wa to ḓi nwela bia. A ri khou mu tutshedza kha aeroplane a vha nga ḓo mu ṱoḓa man. Nga mini, A khou nyaga tshidakwa mntu yawe ngori a i nga bvumi. I shumisa voko, a i shumisi peṱirolo. Hai, a to dzula hanefha hayani a ḓi ḽele mirambo eh. A dzula hanefha a ḽe mbuṱaṱa na nḓuhu ifhani gugu vha nadzo. Hai, a litshe u sotola murambo makanda ngo vhona vhaeni hu si na vhaeni a tshi ḽa na makanda. Ni to vhona vhutshilo ini mo. Ndi khou uya fhano fhethu nṋe. A nga zwi ḓivhe zwa makwatini a tshi phame. Uri phame ndi no ḓivha zwa makwatini. Bola tsho dzulesa mulenzheni aye kha vhapo ari. Okay, ndi anu ma DJ. DJ. Okay, bo coach. Goli. Ita mzee. Ya nṋe ndi lavhusa vhone. Ah, ndi hone. Ṱhombudza iwe u khou ṱoḓa mini hafha? Ah, ndo tevhela. Amba hayi, wo tevhela ni sumba hafhaḽa vhathu ndi vhanzhi. Ndi khou ṱoḓa u ḓivha uri hafha no khou ṱoḓa mini. Mara zwo uri lotsho u khou mukhakhisa u khou zwi vhona. Ndi khou mukhakhisa nga mini ngori about 5 minutes. 5 minutes ya mini ndi tshifhinga tshanga hafhanoni. Havha vhathu kana ndi khou ṱoḓa vha tshi vha discipline. Ndi khou ṱoḓa vha tshi vha fit nga Saturday vha na match muhulwane. Iwe u khou bva hune wa khou bva hone u khou ḓa u khakhisa vhathu kana vhanga hafhanoni. Nṋe ndi khou vha khakhisa ndo ima hafha nṋe ndi khou khakhisa muthu. Ha tsha focus, ha tsha concentrate nga ndavha yau man. Lodge ndi muthu wanga so ndo mu lindela thi. U pfi nyiwa nga dzina? Ndi pfi Sharon. Sharon, nthetshelese zwavhuḓi ṅwananga thi. Nthetshelese zwavhuḓi. Ndi khou humbela uri u fhambane na Lodge man. He? Fhambanai na Lodge man. Vha ri ndi iteni? Fhambanai na Lodge. Sedzei zwa tshikolo man. U tambe na thangana dzau dza tshikoloni hangei. A kona zwino vha khou nṱulela vha ndi ite mini? U ṱula u khou ntsema ṅwananga. Ndi khou amba uri Lodge sedza a una thangana dzau ngei tshikoloni Lodge nahone iwe. A thi khou ṱoḓa vho vhaṅwe ndi khou ṱoḓa Lodge. Ho khakhea mini khayo? Fhambanai na Lodge man. Lodge u na vhumatshelo havhuḓi nga maanḓa. Iwe u ḓo mu khakhisa. A ri if nṋe nda fhambana naye vhone vha ḓo mpfuna. U itani u a lwala ndi khou funa nda itani ndi u funa nda itani nga ṅwana u ṅwana iwe man. I thought u nga ri Lodge ndi ene ane a vha ṅwana or ndi muhulwane so khamusi ngo ndi muhulunyana vhone vha nga vha fit for nṋe. Thetshelesei ṅwananga kha ndi khou ṱoḓa u tshi amba hezwo zwau zwa vhuḓabaḓaba ndi ri fhambanai na Lodge ṱuwai u khou ṱoḓa thangana dzau tshikoloni hangei. Kha vha ndi vha vhudze tshiṅwe tshithu. Wela u pfi boyfriend yanga and ndi nga si mu litshe just because of God. Zwi a fana houḽa Lodge u ḓo u kwasha mbilu u na vhasidzana vhanzhi vhanzhi thi ndi a mu ḓivha nṋe ndi ṱuwa naye nṋe ndi khou tou pfela vhuṱungu mulitshei u ye wana thangana dzau hangei. Zwino vhone vha khou fhisa Lodge kha nṋe. A thi khou mu fhisa ndi khou tou amba Vha khou uri mu u fhisa khou mu vhone, vha khakhisa khou mu man. fhisa. Hezwi zwa vhasidzana vhanzhi vhanzhi vhone vho tou vha vhona vho vhaṅwe vhasidzana. Mara fhambanai na Lodge A man thi nga- ṱuwai hafhanoni. a thi nga ṱuwi. Zwino u khou pfa uri zwine wa khou zwi ita u khou mu funa u tshi khou mu khakhisa habe ndi vhumatshelo ha Lodge huno. U khou mu funa wo ima hafhanoni hune a khou tea u shuma hone. Ṱuwai u ḓo ṱangana naye haningei tshiṱaratani ya mara hafha ṱuwai hafhanoni. Nṋe ndo amba uri kare ri tshi khou ri nṋe ndi khou litsha Lodge ndi khou funa vhone. Soko ndo tshi mpfara man. Avha vhatukana vha ḓo ri mini? U mpfuna nda itani ngao? Iwe u ya penga. Ndi khou kaidza uri fhambanai na Lodge u khou amba u tshi mpfara. Ndi muhulwane kha iwe mani fhambanai na Lodge iwe ṱuwai. Ya vha to nthu ṱuwa ndi ḓo mu imela nga ngei fhasi ngori wa khou sokou amba amba. Ee tshimbilai u fhambane na Lodge man. Uyu mwana ndamufuna. Na nṋe thi ṱoḓi na u pikisiwa, hei relationship yashu a i ṱoḓi na u thithisiwa. Musi ndi na nḓala u tou mbikela ṱoḓi u bikisiwa. Olufuno lwo tou khwaṱha nga Mudzimu futhi lwo tikiwa. Ndi Adamu na Efa nga Mudzimu vho tou sikiwa. Ndo mu ṋanga vhukati ha vhanzhi nṋe nṋe a tho ngo ṋangisiwa. Kha musadzi wanga noṱhe matshinde. U no tedza mini? Uḽa musidzana o nḓelaho. Musidzana mufhio? Tsho no ḓaḓisa nda ngoni ya muḓivha musi. Muthu mufhio? Yo, he musidzana o ntsemesa u ya ḓivha. A ri ndi khou tou bva murahu hawe, iṅwe ni mpfuni ndi fune ene. Ndi ḓo pfa ndi sa ḓivhi zwa uri ndo tea uri vhathu. Oh, yo swika hanefha. Ei, thomani ndi itshi. Ei, thomani ndi itshi. Hu khou itea mini? Khou vhona khou itea mini? Hu khou ita mini na munna wanga? Ei, a tshi ḓi ḓaḓisa. Ai, u ṱoḓa zwo ra si munna wa ndi munna wanga, mara u khou ḓi ḓaḓisa ḓaḓisa. Ndi mini nga ene masi? Nṋe ndi khou ḓi ḓaḓisa ngori nṋe wanga u khou ṱuwa, inwi ni vho sokou ḓi laṱela kha muthu wanga. Makhadzi, ela, ela, Awe. ela. Thoma ni kaidze mahoṱo. Hai, ma ḓo tsha bora ini, ma ḓo tsha bora ma. Ndi khou itani? Ndi he, ndi mini zwine na khou ita? Ndi mini zwine na khou ita? Hey, Sharon, man. Yelani saidini. Ni balelwa, ni Don't talk, bro. balelwa. Nrweni, nrweni. Thi khou ya. Nditsheni, ndi ḓilwele nṋe muthu ngo balelwa. Sharon. None tando nanga ni khou ṱuwa ne tshimakhosha shanu kana ni khou Eh, hai, ma ḓo tsha bora vheiwe ma. Eh, ḓo tsha bora ma. Ni khou itani zwine na khou ita? Eh, ḓo eh. Oh, nyalwa na ne. Nyalwa na ne. Nyalwa na ne. Eh? Hey, nyalwa na ne. Nyalwa na ne. None ngo ri lengisa tshuza, ndo neta ngo lwela muthu. Ndo ri tshuzani uri ni khou ṱuwa na nnyi, ni khou ṱuwa na hoyo mashudu ḽa hone kana ni khou ṱuwa na nnyi? Eh, mashudu man, mashudu man. Tonga ndi sa ni hwabula nga malaṱela man. Ndi mini zwine na khou ita na? Ḓo to relaxa man. Tshuzani, u bela mini tshuzani. Tshuzani we ni songo ṱalutshedza, tando tshuza uri ni khou ṱuwa na nnyi. Hezwo zwa ni khou ni khou nyaga u explain, ni khou explaina mini? Ndi sie zwine na khou explain. Tshuzani we. Nangani. Zwi songo swika ni balela nangani kana ndi ṱuwe. Ni kha ḓi ri baby phanḓa hanga. Lodge. Lodge ndi mini mathina mulandu? Ene muzara a si mta. Baby we. Baby guy. Mulandu iṅwi. Baby we. Lodge. Lodge mathina mulandu nga ene mathina. Fasa vhathu vho no nga unoyu. Ndi munna wanga uyu. Lodge no ntambisela tshifhinga thi. Funa ni onoyo. Ene spota mapholisa. Funa ndo ḓisela ḽiṅwe ḓo funa ni onoyo. Ee, nṋe nga vha khou konḓisa ndi tshi bva ine. Ofha uri u khou renga vhotho. Oh, vha khou konḓisa zwezwo. Mara eish, nṋe zwine nda kha mu vhudza zwone manje. Kha ndi ngo ṱavhanya bene ndi bva ngo to shavha. Ah, mara eish. Thi khou zwi vhona uri nṋe na ine ndi kale ri khou pfana. Ee, vhathu tshile kha zwo mona mona a ḓe kha point vhathu. Ndi khou amba zwori ndo neta ngo dzula hafha no fhasi ha muri ḓuvha na ḓuvha ndi khou vhonana na ini. Zwino ku nanga ri tshaga. A hashu khwine ho. Hai. Na baby ni ngori nṋe na ine level i ye nṱha mosho. E miḓini ya vhathu, ni thi khou ya miḓini. A tshi ndi hashu na. Hai, ni thi khou ya miḓini ya vhathu. Ene u na muḓi. Baby aphi. Aphi. Ni ni ngo mukamuroho. Mini? Hai, ni thi ready. Tshifhinga tshoṱhe dza khou ri a ready a ready a ready. U ḓo vha Oh, ready. ndi ngazwo na mbidza afha maḓakani. Na nṋe vho redela thi baby. Hai, iṅwe to ndzhia tshithu ti. A a. Ndi ngazwo na to mbidza afha maḓakani ndo bva hayani ngo shavha nge ndo tsho shuma ndo tsho thusa miya ngo shuma ndi khou ḓa fhano ni khou ḓo mbudza hezwo. A thi khou ḓa kha muthu wawe. Okay, fine, thi ready. Okay, a ready. Ndi pfa mavharivhari afha kuri u na thumbu. That's why a khou ri a ready. Ndi thumbu ya nnyi enoyi? U mvhudzisa ndi thumbu ya nnyi? Ni khou alifhela nena. Sorry, to vhori So ni vhona ano maḓuvha ni khou nyanga u thoma u dzhiela advantage. Ni vho amba zwa thumbu zwino ni vho nyaga mabai. Nṋe ni kha ri tou ri eish. Zwo pfi a pfe. Sorry kharali ndo mu rifhela mara ndi khou mu humbela. Humbela. Ndi kale ndi khou pfana so mara. Ndo a thi ready zwa zwino a thi tovha ndi si ready. Mara u dzula vha ready lini? Ṱhaṅwe ṅwaha ḓaho ndo to swika kha 12 zwi a pfala. Ri na 3 years, 3 years ri khou pfana. Mara hampi na Ee, ndi khou ndi khou dzula na vhathu vho malano 6 years na zwino a vhathu ya nḓuni iṅwe ni khou nyaga u mbudza uri mina peni ani thi no mbvisela. Mara nṋe ndo to neta muthu wanga, ndo to neta nṋe eish. Ndi khou to muhumbela luthihi fhedzi muthu wanga, to muhumbela. Thi nga si kone. A songo tshintsha muhumbulo, thi khou tshintsha muhumbulo, kha fhedzise zwe ra thoma. Ndi khou ṋea nzumbululo ri a wane thandululo, a songo O tevhela nṋe nḓila yanga. A ni pfi iṅwi thi? A ni thetshelesi. Ni busy ni khou senda vhu callback yanu kha phone ya boyfriend yanga. My husband to be. Ini ni busy ni khou sokou ḓi sendedza. Hela we hela makhadzi hela. Callback yangu amba zwifhio ngori nṋe ndi naye mulovha. Na amba zwifhio. Okay tha iṅwi mara u busy u kha ḓivha na nṋe. Ingo tsho no imela mini ngo ni sa ṱuwi na ri litsha ri vhavhili ri ni. So iṅwi ni khou pfa ungari muthu wanga a nga to khetha inwi. Ini makhosha. Ni mini? Tano vhona. Tano vhona. Ni ngo ḓi tsa nnyi ngo mudzana. Wanzhi dzula ngo tshinyedza vhathu vha khou ḓi funela. Ri khou ḓi U khou ḓifunela nga vhe a tshi khou ḓifunela hezwiḽani ri vhavhili ri vhararu o dovha o nanga inwi u sumbedza uri inwi ani tshithu ndi ngazwo o nanga nṋe khombela uri please humani murahu wa muthu wanga kha hume inwi ngo ḓi tsa nyiṅwe. Tsho ḓi humisa ni ḓi tsa nnyi. Tsho ni ḓi tsa nnyi. No ni funa ni funi man. Ish. U khou amba muthu ndi khou sokou pfa mbia i khou U sokou khou amba huvha. nṋe, u khou amba nṋe, ngori u khou amba nnyi? U khou amba nṋe. Une ni a ḓiitisa ni a ḓivha. Ni a ḓiitisa. No tou muthoto nga inwi. Sesi ndi nga si ḓo dovha nda vhuya nda ḓa nda ni vhudza humani murahu wa muthu wanga. Kha u hume inwi. Kha u hume inwi. Ngo tswa. No ḓa na ngwana ndi naye uḽa lodge. Thuso ngo ṱoḓa mini? Kha u hume inwi. Ngori nṋe muthu wanga u khou ṱuwa u khou ya oversea now ni khou sokou ḓilaṱela. Hey! U ḓo ni vhudza. Ai ai khori iṅwe zwino u khou ṱuwa inwi vho sokou ḓiposekana khaye humani murahu wa muthu wanga next time nda vhuya ndi ḓo ni pendekana khofheni hano. Makhadzi we kha u bve vhone. Kha u bve vhone. Kha u bve vhone. Ndi khou ri kha u bve iṅwi. Ni khou ḓi ita nnyi kha nṋe iṅwi? Ni khou ḓi ita nnyi? Ni khou ḓi ita nnyi? Ee, inwi we. Zwo fana ndi khou bva hone. Haningei ni khou mbona ndi so ndi khou bva khae. Makhosha ndi tshi vhuya ndi nga si ḓe nda rasa na inwi humani murahu wa munna wanga. Anda ndi mini? A thi ni shavhi. A thi ni shavhi. Oh. Ndo ndi khou shavha mini kha inwi? Kha u hume inwi. Ngo swa. Ah, ndi ite mini ndi ye ni yele thungo angei. Ngo khurumedza nṋe. Eh, ndi khou khurumedza Ngo khurumedza nṋe. Ah, Wo ḓi ita nnyi? inwi. Ni a ḓiitisa, ni a ḓiitisa. Okay, go ahead, Lacha. DJ. Shot, DJ, shot. Lunch. Go. DJ, keep on. Hey, I will. Nicoliano. I can. Yes. Well done. Okay. Nicoliano. Keep up. Dijena go dina fa. O di ala. Ngo dina we. We. Ongai forengo. Amara bo coach bo usibona lo juda nga tshifhinga tshawe practice. Ende vha dovha vha mudzhenisa rine tsha rwa 90. Atotela. Zwino kwamba zwono zwi khou pfala nga maanḓa. Kha game ya Saturday starting 11 thi khou sedza zwori ndi lotsho, a thi khou sedza zwori ndi DJ. Ndi ḓo vha ndi khou sedza performance based ine nda khou i vhona hafhanoni. Arali ni tshi khou ḓa late DJ, ini na kutaela kwanu ni ḓa late in every now and then. Ende u tshi amba na ini hanipfi. Zwino arali ni na itisa hezwo, a thi nga ḓo ni thonisa ngori ni ipfi DJ. Zwori zwa vhukoni na mini ndi kwa kha discipline na kha itemo. Ni khou gudisa mini vhatukana? Khoyu hafha na mulovha vha songo ḓa matshelo a nga ḓi. Na nga mugivhela a nga ḓo ḓa. U khou amba zwone, ndi zwone zwine nda khou amba zwone. Na Saturday ndi ḓo vha ndi khou sedza. Wa zwifha kha mushumo a lwani. Ndi zwone zwine nda lwela naye zwone. DJ, ḓo no vha a role model kha vhatukana ma. Vha khou sedza ine ya vhatukana. Lodge. Kha ri ṱolutshedze tshitshele. Ri focus kha game ya matshelo. Ri focus hani kha game vho ni tshi khou ḓa no lenga. Ri khou focus hani kha game. Ndi khou amba na DJ kuyu. Ini khou imela DJ. Lodge zwori ni mungana wawe uyu DJ ndi a zwi ḓivha. Ndi songo ri tshi khou kaidza DJ. Hu na vhatukana vhaṱuku hafhanoni vha khou tea u guda mini kha vheiwe. Ri na derby hafha yo tamba na madandila nga Saturday. Ndi zwone zwine na ḓo ni tshi khou tamba zwone hafhanoni. Zwi amba uri na nga Saturday ri khou tea u lindela vheiwe. A ri khou bata nzie hafhanoni ma. Ndi nyoko ra hona namusi hafho nnduni practice ndi. Zwi amba uri khou shumisa tshiḓivhano. A si tshiḓivhano. DJ a thetshelesane ma. A si matcheni hafhanoni zwo ri no kora practice. I amba mini goal yaṋu hafha? U tou ntovhola mndu kana u tou ntovhola. Ha khou ni tovhola. Zwi amba uri na nṋe ndi khou ni tovhola ngori ni khou ḓa no lenga hafhanoni. Ane ndi khou lwela nani zwa havho. Na mafolo aṋu ane na da dzimbanje phanḓa ha vhatukana hafhanoni. Habe ndi nṋe mubebi wa vhatukana. Zwi amba uri nṋe ndi khou ni tendela uri ni da mbanje. Ni khou gudisa vhatukana mbanje. Ndo ḓo gudisa bola nṋe hafhanoni thi khou ḓo gudisa mbanje. Coach, ri kumbela uri dovholose nyana mara nṋe a thi khou tshaisa zwino. Ri khou diadia nyana luvhili. Ri khou diadia luvhili no baleliwa nga tshifhinga tshe nda ni fha tshone. Ri khou diadia luvhili lwa mini? Ri khou diadia luvhili lwa mini? Na no tea no lu dia luvhili hafhanoni nga tshifhinga tshe nda ni fha tshone. Huna mpito dzo ndo muṱhavha namusi. A u kwamba ngo dama na ri. A ri focus kha game ya Saturday. Saturday ndi game khulwane badi. Habe ni humbule madandila ro ila nga first flag. Zwino vha tshi ḓa fhano vha khou ḓa vha na mbiti. Ndi zwone zwine na ḓa ni tshi khou ita zwone zwino. Ri khou ya i dovha vho coach. Ri a i dovha zwone. I dovha ni tshi khou behave. Ri a i dovha vho coach a huna chance. Ri khou ḓo i dovha songo ḽiwa nga tshikimu. Ri khou amba zwone. Ndi starting 11 ndi ḓo vha ndo sedza performance ya fhano ya vhukati ha vhege hafhano. Hu khou ḓo dzhena no bva nga zwo ri khou ḓo dzhena. Arali ni tshi khou ita hezwi zwine na khou ita zwone zwo ḓa nga tshifhinga tshine na bva ni tshi khou funa ni nga dzheni. A vha ri humele nyana vho coach. U humela nyana zwa mini na? Ri khou tou humela nyana zwa mini? Ri ḓo zwi vhona matshelo tshifhinga tsho fhela. Zwine nda khou ṱoḓa zwone ndi discipline kha vheiwe. A thi nga ḓo dzulela u amba na vheiwe tshithu tshithihi ndi tshi dovholola. Hu na vhatambi vhanzhi vhane vha talented. Talent i sina discipline it's nothing. Ndi kwa kha discipline kha vheiwe hafhanoni. Hu na vhana vhaṱuku hafha vheiwe sa dzi senior players. Ḓo no sumbedza vhatukana zwine ra khou ṱoḓa zwone hafhanoni. A zwi ngo tsha dovha zwa itea coach hezwiḽa zwithu. Ndi khou zwi amba lwo fhedzisela. Ni ḓo tou bva hafhanoni. Ni ḓo bva ri ḓo namba ra ḽiwa. Na hezwo uri ni lotshe ni DJ a thi nga shumi ngazwo. Mara vha vha khou panga nṋe vha khou tsho vhudza DJ. Ni khou mu imelela man, ni khou mu imelela. Ende na ini ni senior player. Ini ndi ini muthu ane ni tea u musala murahu. Thi ndi mungana waṋu. Ni fhufha fha noṱhe hangeini. Ni khou vhonala vho blondisa hangeini mahavhoni noṱhe hafhanoni. Why ni sa a ni lengi hangeini. Hafhanoni ni ḓa no lenga hafhanoni. Iwe no themba uri ni khiphani noṱhe ma. Ndi zwine na khou amba zwone. Zwino a ri pfane. A ri nga ḓo ṱoḓa ri tshi khou amba tshithu tshithihi tshi tshi dovholola. Lodge. A thi nga ḓo dovha nda ni kaidzela hezwi zwine nda khou ni kaidzela zwone. DJ, ndo no ambesa na ini lunzhi ma. Ndo no ambesa na ini lunzhi. Ndi khou humbela ri tshi amba kha ri thetshelesane. I ndi no ṱavhanya u swika hafhanoni. Ndi khou kona u pfesesa ti havha vhatukana vha zwi ḓivha uri dzi senior players dzi a ṱavhanya vha nga si lenge. Mara hu khou ṱavhanya vhone vha ḓa vha lindela vheiwe. Ni vha ni khou ri mini kha nṋe? Mara makaidza wo to vhori u to ntovhola ṅwana. Ḓikaidze, thovhani ḓikaidza ni muṅwe. Ndi tshi ḓo bva khaye mana ini mari ambe ri fhedze mari nyo ya mayani rine ma. Mara wone sa kaidzo. Ndi khou kaidzwa mini? A ri pfane, a ri pfane. A ri pfane, a ri pfane. A ri ambe uri tshi khou sielisana. A ri nga ḓo tou ri tshi khou amba tshithu tshithu ri tshi dovholola. Zwine ra khou lwela zwone ndi zwori hu khou misbehaviwa ende vhathu vho no khou misbehaviwa ndi vheiwe dzi senior players. Ripoti yanga mungana ripoti yanga iṅwe no i vhona a thi thu tenda na zwino shem mungana yanga i tovha ya nṱhesa mungana khone vhidza uri vho mathada vha tshi to ḓisa zwithu ramuse ndi tshi to i vhona ripoti yanga yo amba ngoho ndo ri sumbedza ripoti yanga thi a vho ngo vhuya vha tenda vho mbo ḓi ri ndi ṅwananga oyu ana yanga vhangana no i vhona hone yanga no i vhona nṋe ndo to dzhia number one ndi tovha ndo junior Nyamangadza mungana na phasa inwi. Number one ndi khathu ni a swifha iṅwi o ni tsho swifha iṅwi na fhira nṋe a zwi konadzei nga si mphire zwikoloni. Mungana, mara tshine tsha khou mangadza ndi tsha uri nṋe no vhudza ngotsi nṋe thi muthu ane nda ri mini ndi a kona mara ndule ndi muthu no kona mara zwithu zwo no tshentsha mulandu. Ah, ndi khou tou vhudzisa vho Nṋe a thi nga ḓo tolerator zwitshele ṅwe ya u thoma zwitshele hanefha. Nṋe ni songo mpanga mafhungoni aṋu ni songo mpanga mafhungoni a vheiwe. Hey, thi khakhathi nṋe thi khakhathi. Zwino ni khou ṱolela mini? Iḓani ngeno. A u shayi u a ḓivha mafhungo a vha tshi kona ndoleni zwa zwino ha tsha kona u dzula U tou vha dodo u tou nga tshiṅwe tshithu hetsho tshine na nṋe thi mu ḓivheni mara ni i vhona ripoti yawe ngoho mara Ndo i vhona mungana o feila. Mara zwi khou mbavha na nṋe sa mungana wawe mungana u khou zwi vhona ene. A u shayi. Ndi zwino i khou ri disturba nṋe ngori khou vhona movie ndi khou sokou dzwa i khou sokou vibrate ngei. Zwino futhi vha khou ḽi valela mini malume ngori ndi khou ḓi bva nṋe. Muḓulu, iwe wo no thoma zwa vhatukana? Ndi mbudziso ḓe yeneyo malume. Oh, ntshine ndi khou nyanga u tou ḓivha sa malume yau. Hai. Uri bvo. Eh? Wo no thoma zwa vhatukana na? Ipfa ya hone na muḓulu. Nṋe ndi malume yau. Tshivenḓa tshi tou zwi amba zwavhuḓi. Tsha ri ṅwana ha thomi u tou tokiwa nnḓa a sa thu thoma u hayani. Hai malume vha songo nṱulela nṋe. Nṋe vha khou khelela mini futhi? Nako ḓi lwalea mfano wanga ma. Hola mina pa ndo ndo swika tshikolo nge ndo wana a hu ho khou itea mini? Ndi khou vhavha ini. Ro vhona test ya maths songo ḓa tshikolo nange. Ya khou konḓa badi. Yo ndia nda fara calculator nga tharu manṱha. Zwino gai question paper ni tsumbedze. Tsha zwa calculator question paper mamuna ndo ḓa nga mafhungo afha manini. Ee, ḓa nao pe ende a ḓo zwa na mafhungo. Na mafhungo mamunna. Mara ndi mafhungo na malugana na ndweleni. thoma zwithu zwaṋu. Ho ndi tshama nga ndweli na thoma itisa zwiṅwe No, vho ndo thoma na. Tshifhinga tshoṱhe ni tshi ḓa fha hashu no khou amba nga ndweleni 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 ndweleni. Mulandu wa ndi mini? Thetshelesani, thetshelesani mungana. A ni khou thetshelesa ndi khou nyaga u amba nga ndweli o ita mini. Thoma ni thetsheleseni nṋe, ni sedzeni maṱoni ndi khou amba na inwi. Okay, ḓani naho he. Nndweleni a thi tsha mu vhona zwavhuḓi maḓuvha ano ende a zwi khou vhonwa nga nṋe ni ndoṱhe. U vho tonga sa muthu o pfukiwaho, sa muthu ane a vha uri o ḓihwala. So nṋe ndi khou vhusa inwi sa boyfriend yawe, nṋe ndi nga vha ndi tshi ḓivha zwiṅwe. Ndi nga ḓivha zwiṅwe, ndo to ni vhudza dzo ndo lala na Ndweleni nṋe. Ndi inwi boyfriend yawe ende vhathu vha khou amba so hoṱhe hoṱhe hafhano ni tou vhusa inwi, ndi vhuse nnyi muṅwe muthu. Zwi amba uri ndi inwi ane na khou tshimbila ni khou fafadzela. Hai, a thi khou amba hezwo, a ni khou mpfesesa, a thi khou ri Ndweleni u na thumbu kana mini. U vho tonga sa muthu a re na thumbu. Inwi mu vhona gai? Tshikoloni u sokou dzula o fhumula a tshi amba na muthu, u sokou dzula a yeṱhe. Ni ḓa ndi mini thi? Amba ni vayo. Ndi khou tou Ṱuwani moshe! Chili, chili bite. Chili i ḓani ri lugise na thi khou ri zwi na mafhungo mangafha ka. Chili. Eh. Ngo Mudzimu. Ndi khou ṱuwa. Eh, ndo no tshinyani. Au ṅwana na migwa uyu. Ipfa ya fhano. Ee, ndi khou amba na iwe mani. Ha mafhungo nda to mapfa. Nda to mapfa. Ndi ḓo u ṱavha khona na tshitentsi tshino. U khou mpfa zwo ndi khou ri mini? U khou mpfa? Ndi songo vhuya nda mapfa nga muthu wa mafhungo. Dzhia ya afho ḓo renga data. Ndo ri dzhia ma. Doba tshelede. Kube ungipfa ungipfesesa. Ṱhanga wanga hei ndo ri ndo dzula ngei hayani madekwe thi hai no khofhe a dzi ngo fara na luthihi mafhungo ano ḓalesa muṱhanga ndi uri ndo ri ndi tshi rabela vhusiku i nda wana gole kheḽi ḽitswu ḽo alama hai hu na zwiṅwe zwine a zwi khou tshimbila zwone kha inwi nda no mbudza hu khou itea mini kha vhutshilo haṋu ndi uri ni dzula ni tshi nga ni khou nyago shavha so maguluzhulu ndi ya mini A huna tshithu tsho khakheaho mani. Eh? Vhone kha vha ite zwe vha ḓela zwone uri vha nthuse fhedzi nṋe nḓila dzanga dzi tshena. Ndi zwone nṋe maḓi khea ndo ḓa na tshiwatsho khetshiḽa ndo ḓa nazwo uri ndi kone u ni thusa vhutshilo haṋu vhuye phanḓa. Nḓila dzaṋu ndi khou vhona dzo vulea dzoṱhe fhedzi ni na thaidzo ine a ni khou ṱoḓa u mbudza yone. Ndi thaidzo ya mini zwino? Ni khou vhudzisa nṋe? Nṋe nda ḓo thusa inwi. Vhone vha khou nthusa kana vha khou nyaga u ṱuwa? Ndi khou ṱoḓa u ni thusa ṅwana. Zwino kha vha nthuse vha tsho ndengisa Zwino inwi ambani uri vhuthada ndi mini, no itani tshine tsha khou tou ni ima phanḓa ngo tou rali? Muporofita, khaladzi anga u ḓo vhuya vhuya fhanoni. Vhone kha vha ite zwe vha ḓela, vha bve vha ṱuwe mani. Ṅwananga, Mudzimu vho ndzumbululela zwoṱhe, bono ḽe nda vha naḽo ḽo tou dzumbulula zwoṱhe. Inwi ni na vhuṱali nga maanḓa, fhedzi ni thaidzo heyo ine na khou i dzumba afho mbiluni yaṋu ndi yone ine ya ḓo ni ima phanḓa. Na mapholisa ndi khou ḓi a vhona nga ngomu khazwo. Mini? Ndi khou amba zwezwo. Zwino vhone vha khou balelwa u thivha mapholisa. Hai, ṅwananga, mafhafhu fhasi, mafhafhu fhasi. Nṋe ndo ḓisa dzithabelo, ri songo lwa. Okay. Fhedzini arali na sa mmbudza uri no itani, ndi a ni anela khetshi. Imani dzulani fhasi ri to amba. Nṋe ndo ḓo ni thusa ṅwananga. Haya maḓi ni mpfe thi ri ni nthetshelese. Haya maḓi ni nwa mikulo miraru. Wo u thoma ni khou amba ni tshi amba zwoṱhe zwililo zwaṋu uri ni ye hafho hune na khou ṱoḓea hone. Nḓila dzaṋu dzo vulea dzoṱhe. Wa vhuvhili zwoṱhe zwi tshena, hu songo vha na ane a ni ima phanḓa. A nga vha muvhi, a nga vha nnyi, a songo ni ima phanḓa. Wa vhuraru, wa mukulo wa vhuraru ni khou tou amba uri kana ndi vho khoutshu kana ndi vho nnyi, ni funiwa hoṱhe hoṱhe, muṅwe na muṅwe a pfa a tshi khou ni takalela kana ndi zwisidzana, mara na ṱanganyisa a zwi nga tshimbili. Heyi ndaela a i ṱoḓi vhasidzana, ni khou phetha ndaela yanga maḓuvha mararu. Ni khou mpfa? A zwi ṱangani. Zwine nṋe nda ḓo sia ndo ita zwone zwa zwino, ndi ḓo ni ṱanzwa zwanḓa hezwi nga hetshi tshiwatsho tshanga thi ri. Ngauri gole heḽi ḽitsi ḽo ni tibaho a ḽi nga khebuwi. No kona u pfa? Ini thomani ni ambe hetshi tshine tsha vha mbiluni yaṋu zwi kone u khebuwa, ndi hone hune zwithu zwaṋu zwa ḓo vulea. Vhone vha khou balelwa ḽi tibulela gole. Eh? Arali na mathada ndi inwi a si nṋe. Ni khou mpfa? Na uyu malume ari ugai? Thina musi uri lwendo lwau u khou ṱangana lwo na musi yo oyo. Habe na nakelela kha ri. Ndo ṱuwa hezwi. Hezwi ndi zwo no ṱuwa. Habe na naka iwe. Ah, ndo tovha kwavhuḓi. Ah, ndi khou tenda. Zwino ni tshi vho ṱuwa ni songo ri hangwa thi. Ah, na luthihi ndi khou nyaga uri ndi tshentshe na ṱhanga ya ngei. Ndo no swika ngei mashangoni a seli ndi ḓo vhuya na ri humbula inwi. Ai, khaladzi yanga. Ene a songo vhilela ne. Eh, a ntsendela account number yawe. Tshelede yavho thi i ṱoḓi malume, ndi na khotsi. Twelini. Malume ano khou tou takala ngo rali inwi ni vho ri tshelede yavho a ni i ṱoḓi. A ni i ṱoḓi ngori mini? Ndi ḽo na vhasadzi vhavho, thi na vhasadzi vhanzhi vhanzhi. Yo. Ndo amba zwavhuḓi hezwi zwithu ṅwananga. Eh? A si malume ano muthu. Hei, a khaladzi yanga. Ho no no dzula na muthu. A ri bve khae. Ene a dzule u vhalela tshiṅwe na tshiṅwe. He, a zwino ni tshi no dzula ni ḓo amba tshiṅwe na tshiṅwe. Na vhuya na tou bva ngomu na ngoyu. A hu tshena tshine na ḓo dovha na ri humbula ngatsho. Yo. Ndi nnyi? Ho ndi DJ. Hey DJ fhano si hanu ma. Nda. Ah. Enda. Ah. Enda. Vhathu vho ṱwa. Nṋe ndo ḓo ri tumbela u pfa ngei. Hai zwavhuḓi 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 zwavhuḓi. Vha nga dzula. Nda nda hai a ri nga si vhe ra dzula. Zwe ra ḓola zwone zwi nga si vhe zwa dzhena tshifhinga. Nṋe ndi detective manager. Ndi vho Sejet Mudau. Khezwo. Ai ndi khou livhuwa vhaḓivhi. Eh rine vha khou ri vhona ri mapholisa. Fhedziha ro ḓa fhano. Rine ro ḓa fhano u ita mushumo wa vhoriṋe. Hai ndi khou vha pfesesa mara zwine khou mangadza ndi zwori ho no tshinya nnyi hafhano. Vho detective vha ngo xela ma. Eh? This life drives me crazy. I'm high like a rainbow. This life drives me crazy. I'm high like a rainbow. This life is driving me crazy, me crazy. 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 This life drives me crazy. I'm high like a rainbow. This life drives me crazy. I'm high like a rainbow. This life is driving me crazy, me crazy. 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 Ndiyahumbula I remember ngiyacabanga kyanagana zwe zwa tea nga December ndi khou zama u ita nyimbo then nda throwa dzi gig ndo ita uri vhathu vha takale but I was never home. Hello love ndi kikini I'm about to get on 2300 fans shouting MIA my body was there mara mbili ya isiwa and damn ndandisiyo musi out in na party when they burn my.